Como bayel mach'a ya yal te ta banti ta secular ya yal, es que ya yich'be pasbel romper te hielo te xchije, sik sik to te bak'ete. Y bayel te bin ya xmakawani, amado hermano. Pero manchuk me xch'ay ta ko'tantik te li' ay ta koliltik te kuxul Dios te spisil ya xu' yu'une. Ja' yu'un ja' me ya sk'an ya smuk'ulin ko'tantik abi, kermanotak, te li' ay ta koliltik te kuxul Diose. Entonces te tut k'ayoj te ya yale, ya yal te bit'il li' ayatix, xchi. Y ya ka'iybat te ach'ul k'ope, o ya xu' ya ka'iybat te ach'ul k'ope te xchije. Te manchuk mayuk mach'a o bin ya stub te sk'uxul o'tanil te ya ay ta jtojole, xchi. Te wen t'ujbil te k'ayoj, amado hermano, la sk'ayojtayik te kermanotaktik ta banti k'otik ta retiro, ya yal: Estás aquí, te xchije. K'alal jich ya ka'iytik, amado hermano, ya xlok' ya'lel jsitik yu'un. Porque bayel wan vuelta la jka'iy jbajtik te jtukel xanix ayotike. Bayel wan vuelta la awa'iy aba te atukel xanix jilat, te mayuk mach'a la sjokinat, te mayuk mach'a k'uxat ta yo'tan, te mayuk mach'a ya sk'anat, o te mayuk, hermano, te pukujel especialidad yu'un ya spasbat ya'bat apas sentir te atukel xanix jilate. Te mayuk mach'a ya sk'anate, ya wan awil te yantik te bajtik ta atimal ta ja'. Bayel wan banti yan bajtik ta vacación te yantike, te atukel xanix makalat jilel ta ana, och wan te ch'in sentimiento awu'un, híjole, te jo'on xanix jtukel jilon. Bajt te yantike, yan te jo'one ma bit'il xu' ya xlok'on ay xchihotik. Pero te Diose, kermanotak, ma ba la yijkitayat atukel, ma ba la spijtesat, ma ba la jiluk jts'ijnuk, ma'uk, spisil k'ajk'al ajk'abal ay ta atojol, ay ta jtojol ejuk, la sjokinotik y la skanantayotik. Hermano Luis, te snich'an te hermano Rafa, qué bendición, hermanos. Y tse'el ko'tantik yu'un te Kajwaltik la ya'batix te bendición te la amajliyik talel por 9 meses. Y apetojikix, wokoyal Dios yu'un, y ka'betik ta sk'ab te Dios te majtanil te la ya'botike. Y Diosuk me ya skanantay xan bay, ja' k'ajk'al te plan yu'un te chajpanbil tal ta stojol te ch'in kerem, ch'in kerem xchat la ka'y. Qué bendición, hermano, ja' yu'un te mach'a ma sna'ojix la mes. Ay me ix te stut jelol te hermano Luis, wokolijik ta snajul poxil, pero te Diose ja' la spas te bin la sk'an yo'tan stukele. Melel chapal te ya yich' te bojel te hermana sk'oblal, melel ma la ba k'an ju'uk yu'un según te versiones médicas, pero te Diose ma bi wokol la ya'iy stukel y lek ak'ax yu'un. Y lok'ikix bael, ayix ta stut ch'in snajik te kermanotaktik, pronto wan ya kiltik xan un nuevo integrante yu'un te Ministerios Ebenezer Ocosingo te xchi. Ay, qué bendición. Podemos ofrecerle palmas al Rey, hermanos. Ayer platicábamos con nuestro hermano Alfredo, pero esta iglesia va creciendo, pero así, porque uno tras otro. Ah, también del otro hermano Abdías enviamos saludos, ¿verdad? Que también ya recibió su bendición. Este año el Señor está derramando bendición, así es que prepárese usted también para recibir lo suyo. Nadie dijo amén, ¿verdad? Fueron inteligentes, porque si no va a tener su bebé. Pero hermano, es que ya está ligada mi esposa, pero Dios lo puede hacer. Ayer platicábamos, hermanos, de que un familiar de nosotros ya estaba grande de edad y Dios le dio su bendición. Una bendi, ya su último hijo aparentemente ya tenía sus 15 años y vino un último, amado hermano, porque Dios es bueno. Así es que vamos a orar para entrar a la palabra del Señor. Ya jk'opontik Dios, kermanotak, ya x-ochotik bael ta snopel choxuk versículo te sk'op te Diose, ja' sakube k'inal ini. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol, ya yalel wokol primeramente. Te bin ut'il te lek ayonkotik awu'un a te la sta yorajil, te la sta sk'ajk'alel, te la jtsob jbakotik xan sok te kermanotak, o te la atsobonkotik talel sok te puebloe, amado Kajwal. Wokol awal yu'un te bin ya jk'ambat ja' ora ini, ya me alok'es bael spisil te bintik ya xmakawan, spisil te estorbo, spisil te ijkatsil, spisil te cansancio, Kajwal, lok'esa bael ta stojol te pueblo awu'une, te ja'uk, Kajwal, junuk ko'tankotik ya ka'iybatkotik te ach'ul k'ope, y jichuk ya xk'ot ta jtojolkotik te bin ut'il ya yal te k'ayoj, ya jch'uhunkotik te li' ayat ta kojlilkotike te xchie, te ja'at yak awa'bonkotik te t'ujbil te ach'ul k'ope te xchiate, kuxul Dios. Wokol awal yu'un jiche, Kajwal, koltayam awu'un ejuk ta yilel bael te chi'oxeb versículo ya jk'oponkotik. Ja'ukat me x-a'tejat ta ko'tankotik ta tuhlutuhl, Kajwal, y pasa bendecir te mach'a ayik ta redes sociales, ta Facebook, ta radio, Kajwal. Tuhunbeya me ejuk te redes o te medios de comunicación yu'un yakuk xk'ot te bendición ta skuxlejalik jich te bin ut'il lamalonkotik ta ora ini, kuxul Dios, jk'optik ta atojol iche. Te muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. ¿Quién vive? A su nombre. Mach'a ya sk'an te majtanil, amado hermano. Ayotik ta jun ja'bil, te jun ja'bil te banti la yal te Kajwaltik te año de la recompensa te xchie. Ja' jun ja'bil te banti ya ya'bat amajtan te Kajwaltike, te xchihe. Te majtanil te ya ya'bat o te chajpanbil yu'un te ya ya'bat, ja' ja'bil ini, ja' chikan bin yilel te awa'tele, te xchi te sk'op te Dios ta banti sjun San Mateo capítulo 10 verso 47. Melel jich ya yal: Te mach'a ya yik' jtul jalwanej ta skuenta bin ut'il jalwanej, ya me yich' majtanil te ja' smajtan jalwanej, te xchihe. ¿Cuántos quieren ser bendecidos, hermanos? Ayotik ta jun ja'bil te banti yak yalbel te jtatik Diose, kermanotak, te Dios ya sk'an ya ya'bey smajtan xchi mach'a, ja' te mach'a primeramente, ja' te mach'a yik'ojix ta yo'tan te Diose. Porque, hermanos, te mach'a ya'iy majtanteswaneje ja' te Diose. El que quiere recompensar, amado hermano, el que ha dicho que va a recompensar se llama Dios. Pero para que yu'un ya ya'bat jiche o para que yu'un ya xu' awu'un yak ataj te majtanile, primero ya sk'an yak awik' ta awo'tan te mach'a ya xu' yu'un ya yak' te majtanile. Porque ma spas yak awich' majtantesel teme ma ja'uk primero yak awik'oj ta awo'tan te mach'a ya yak' te majtanile. Ma jna' teme ya xchiknaje. Porque, hermanos, ya jk'antik jpisiltik te recompensa, ya jk'antik jpisiltik te majtanile. Pisiltik ya yal ko'tantik te yakuk x-a'bototik euk te ch'in majtanil te chajpanbilixe. Pero, hermanos, ak'a k'ohtuk ta ko'tantik te primero ja' ya sk'an ya jambetik ko'tantik, te yakuk kotses ta ko'tantik o te yakuk kik' ta ko'tantik te mach'a ya yak' te majtanteswaneje, y mach'a ja' te Diose. ¿Cuántos yan? Ay ba mach'a la stayix majtantesel ja' ja'bil ini, kermanotak. Ya jpas aclarar. Ma me ja'uk nok'o kalbel económicamente. Claro que Dios ya spasotik bendecir económicamente. Pero ma ja'uk nax te ya ya'bat te atak'in te Kajwaltike te ya kalbel mach'a a te la yich'ojix majtantesel ja' ja'bil ini, te xchione. Ja' te ya kalbel tey abi, amado hermano, te mach'a a te la spaxix reconocer te Dios, amado hermano, te la yak' talel te jip jtul a te sch'ul snich'an, la yak' sba ta lajel ta cruz, amado hermano. Bistuk te la yak' sba ta lajele yu'un yak ataj kolel a skuenta sbajtel k'inal, te xchie. O yak ataj kuxlejal skuenta sbajtel k'inal, te xchi te sk'op te Diose. Entonces, amado hermano, teme mato ba jtaotik ta ilele, ya eres recompensado, hermano, de entrada. Ayix te recompensa ta atojole, kermanotak. Porque ya kiltik te banti ta sjun Proverbios, amado hermano, teme ya awa'bonik te tiempo ya kiltik bahel ta ora nax bin ya yal te ta sjun Proverbios capítulo 13 verso 22. Teme ya jlehtik ta Proverbios 13:22, amado hermano. Mero k'ux te k'ahk'al, hermanos. Proverbios 13:22. Ya yal te ta banti Proverbios 13:22: El hombre bueno deja herencia a los hijos de sus hijos, xchi. Te lekil winike ya ya'be jilel herencia yu'un te snich'ane, te xchi, a los hijos de sus hijos. Pero la riqueza del pecador está reservada para el justo, te xchi. Te lekil winike, xchi te sk'op te Diose, ya ya'be jilel herencia yu'un te yal snich'nabe, xchi te sk'op te Diose. Hermanos, te Dios, te kuxul Diose, kermanotak, la ya'botikix jun recompensa, jich kaltik, amado hermano. La ya'botik ta majtanil te skuxlejal te snich'ane, ja' te Kajwaltik Jesús. Bi yu'un te jich la spase? Yu'un lom bayel sk'uxulotik ta yo'tan, te xchi. Yu'un lom k'uxulotik ta yo'tan, amado hermano, ja' yu'un la ya'botik jmajtanintik te snich'ane. La yak' sba ta lajel ta cruz te Jesuse. Ja' yu'un ay wan mach'a k'alal ya awich' jojk'obeyel, ay bal awich'ix te recompensa, ay wan xchi ak'oblal y yak awal. Ma to ayuk, hermano, xchihotik. Como nok'o kal, nok'o jmahlibeltik te ayuk mach'a ya xtal ya'botik te tak'ine, nok'o jmahlibeltik te ayuk mach'a bin ya xtal sk'ebanbotike, nok'o jmahlibeltik, amado hermano, te ayuk mach'a ya yalbat mayuk anaj, li' ay jun anaj ya jk'ebenbat, te xchiate, hermanos. Pero ya sk'an ya jpastik entender, amado hermano, te recompensa ma ja'uk nax te bienes ya ya'botik te Diose, kermanotak, sino que ja' te bin ut'il la ya'batix te jun recompensa, amado hermano, te snich'an te lajix ta cruze, kermanotak. Awiche, amado hermano, ya teme ya jcha' jojk'o xan jaytul mach'a pasbilix recompensar ja' ja'bel ini, pisiltik ya sk'an ya kaltik jo'on, hermano. ¿Sabe por qué? K'alal ma to awik'oj ta awo'tan a te Diose, k'alal ma to ajambey a te awo'tan te Kajwaltike, kermanotak, ch'ayemotik a, ijlubtik jbajtik a, xchi. Ay ka'bakiltik, ay ka'bakultik yu'un te mulil te k'ajemotik ta spasel aje, xchi te sk'op te Diose. Pero ta skuenta te sk'uxul yo'tan te Diose la ya'botik jmajtanintik te snich'ane. Ay awa'iy, la yak' ta majtanil te snich'ane. Y yu'un te mach'a jaytul te ya spas recibir o ya spas reconocer como su suficiente Salvador te xchije, entonces ya sta jun recompensa. Ay bin a te recompensae? Ja' te ya yal te recompensae, ja' te bin ut'il ya sta skolel ta sbajtel k'inal, ma jna' teme ya xk'ot ta ko'tantike, kermanotak. Mire, amado hermano, tal vez usted le han preguntado ya, ¿cuántos han sido recompensados ya en lo que vamos de enero a marzo? Tal vez algunos: "Yo todavía, hermano, sigo esperando delante del Señor esa recompensa". Gloria a Dios, siga esperando, hermano. Pero una cosa le quiero aclarar, hermano. Es que tú ya has sido recompensado. Es que yo ya he sido recompensado, amado hermano. ¿Sabe por qué? ¿Por qué le digo? Porque estábamos perdidos, hermano. Sucios, olíamos feo, amado hermano, de tanto pecado. Bayel te mulile, tujubenotik a. Pero desde el momento que le abriste las puertas de tu corazón ta stojol te Diose, entonces la ya'bat ta majtanil te snich'ane. Y ahora, como recompensa, amado hermano, ja' te ya atajix kolel skuenta sbajtel k'inal te xchije. Ya yal te ta versículo ta banti Mateo, ya yal: Te mach'a ya yik' jtul jalwanej ta skuenta te bin ut'il jalwanej, ya me yich' majtanil te ja' smajtan jalwanej te xchije. Sok te mach'a ya yik' te mach'a toj yo'tan ta skuenta bin ut'il toj yo'tan, ya me yich' majtanil te ja' smajtan mach'a toj yo'tane te xchije. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, te mach'a ya yik' te mach'a toj yo'tan ta skuenta te bin ut'il toj yo'tane, ya me yich' majtanil te ja' smajtan mach'a te toj yo'tan te xchije. Bin a sk'an ya jpastik jiche, kermanotak? Ja' te awo'tane, ja' te anaje, ja' te akuxlejale, kermanotak. Ma me mach'auk nax yak ajambey te awo'tane. Ma me mach'auk nax a te yak awik' ochel a te ta yutil te anaje. Ma me mach'auk nax a te yak at'un o yak ach'uune, amado hermano, sino que ja'uk me ya jt'untik, kermanotak, te bin ya yal te sk'op te Diose, te mach'a toj yo'tan ta skuenta bin ut'il toj yo'tan, ya me yich' majtanil, xchi. Teme ja' ya jt'untik o ja' ya kik' ta ko'tantik o ja' ya kotses ta yutil jnajtik te mach'a ma ba tojuk te yo'tane, amado hermano, ja' ni me jich yak awich'bey smajtanul te bintik yakat ta spasele te xchije. Teme yak ak'an ja' yak awich'bey te smajtan te mach'a toj yo'tan, te toj skuxlejale, tojuk kak' jbajtik ta kuxinel y ta sbajtel balumilale. Jk'ambetik Dios, kermanotak, te yakuk skoltayotik te tojuk ya xu' ku'untik kuxinel y ta sbajtel balumilale. Como teme ma'uke, amado hermano, ya me awich' te arecompensae, pero de acuerdo a tus obras te xchije. Ja' yu'un iche, amado hermano, ayotik ta yojlil jun balumilal te banti bayel bin ya xlo'loywan, te bayel bin ya smombotik ko'tantik, te bayel bin mulantik sba ta pasele, ta jalele, ta t'unele, ta ch'uunele, amado hermano. Pero manchuk me xch'ay ta awo'tan teme yak ak'an recompensa yu'un te justoe, teme yak ak'an te recompensa te ja' nax ya yak' te Diose, amado hermano, ja' xat'un te bin lek yo'tan Dios yu'une te xchije. Porque ya yal te mach'a ya yik' te jtul jalwanej ta skuenta te bin ut'il jalwanej, ya me yich' majtanil te ja' smajtan jalwanej te xchije. Ja' yu'un iche, kermanotak, pasa arrebatar te abeندicione. Jpastik arrebatar te jbendiciontike, kermanotak. Jpastik arrebatar te jrecompensatike, amado hermano. Es cierto, ya fuimos recompensados porque ya tenemos una recompensa de entrada. Desde que aceptaste a Cristo, ya eres recompensado, amado hermano. Pero ay to yantik recompensa ya sk'an ya ya'bat te Diose, pero va a depender de usted. Ja' depende te bin ut'il ya xkuxajat bahel ta sbajtel balumilale. Ya kiltik bahel xan yan versículo, amado hermano, jich ya yal: Jich te bin ut'il ts'ijbabil, mayuk mach'a toj ni jtuluk te xchije. Hermanos, la yal ta versículo anterior, la yal te mach'a toj xchi, ja' me xawik' ochel ta yutil ana, ja' me xajambey te awo'tane, ja' me xat'un te mach'a toje te xchije, y tojuk me xawak' aba, xchi ta, en otra palabra kaltik, amado hermano, tojuk me xkuxajat ta sbajtel balumilal te xchi te sk'op te Diose. Pero bin ut'il ya xu' yu'un te winik te ants te toj ya xkuxine o te toj ya yak' sba ta sbajtel balumilale. Ya yal ta banti jun Romanos capítulo 3 verso 10, ya yal: Mayuk mach'a toj. Mayuk mach'a toj. ¿Hay algún justo aquí, amado hermano? Mayuk, xchi te sk'op te Diose. Mayuk ni jtuluk te justo winik ta sba te balumilale, te xchi te ta kaxlan k'op. Mayuk te justoe. Mayuk jtuluk te winik te mero lekixe, te xchije. Pero ay yan k'op ya xtal, amado hermano. Ay yan k'op. Ta bin ut'il te ay k'ax semana ini, spamal balumilal la spasik recordar te jun k'ajk'al taluk te snich'an te Kajwaltik, te jtatik Dios te la yak' sba ta milel ta cruz. Spisil te ants winik la spas celebrar, la spas conmemorar, la spasik recordar. Ay mach'a la spasik jun buen k'in ta skuenta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Pero ay mach'a ja' te la jajchik ta spasel te yalel wokol yu'un te ofrenda, te jun regalo la yak' te Dios ta stojol te pueblo, y terminaron ta yakubel y todo lo demás. Pero axan te jo'otike, amado hermano, te k'axix talel te semana te ya spas celebrar te balumilale, te bin ut'il laj ta cruz te Kajwaltike. La ba jpastikix jbajtik, la ba jpastikix preguntar, amado hermano, el por qué te tal te snich'an te Cristo, te snich'an te Dios la yak' sba ta lajel ta cruze. La ba jojk'obeyix jbajtik, la ba jk'ambetikix te revelación yu'un te Diose: Kajwal, bin propósito awu'un te la atikun talel te anich'ane. Porque, amado hermano, la jka'iytikix te yu'un la ya'botik kolel skuenta sbajtel k'inal, jich. Pero bin ut'il nok'o jpasbeltik o bin kileltik ta stojol te Diose, amado hermano, te bin ut'il cómo nos comportamos delante de Dios después te la kana'ix te ay mach'a la yak'ix sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulat ayo'tane. Porque, amado hermano, ya yal te sk'op Diose: ni jun justo, xchi. Mayuk jtuluk te toj ta winikile. Pero ta skaj, xchi te sk'op te Diose, ta skaj te Dios te la stikun talel te snich'an te laj ta cruz, te la smal te sch'ich'ele, ahora justificado ay, xchi, te mach'a a te ya yik' ta yo'tane, te xchije. Ma jna' teme ya xk'ot ta awo'tanike, amado hermano. No hay ningún justo en este mundo, xchi. Pero por causa de la ofrenda, amado hermano, por causa de ese regalo tan hermoso te la ya'botik te jtatik Dios, te la stikun talel te snich'ane, te la yich' milel ta cruz, amado hermano, justificado jilatix, jilotikix ta tulutul, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te melel ya yal sk'op Dios: mayuk jtuluk, xchi. Pero ta skaj te ch'ich' te malixe, ta skaj te Cristo te la yak' sba entregare, justificado ayatix, te xchije. Ja' yu'un che, amado hermano, lom t'ujbil te bin ya yalotik te sk'op te Diose. Xk'axotik bael ta sjun Isaías capítulo 53 verso 11. Ta bael te jtiempotik, koyal Dios yu'un, jich ya yal: Ya me yil te bin ya xlok' yu'un a te swokol te sch'uhlel, lek me ya ya'iy yu'un te kaba te toj yo'tan. Ya me yak' te toj ya xk'ot tsobolik ta skuenta te bintik sna'oj, sok ya me skuchbe te smulike, te xchije. Justificado ayotikix ta stojol te Kajwaltike, kermanotak. Ya yalbotik te sk'op te Diose: La jkich'tikix kuchbel bael te jmultike, amado hermano. Mach'a a te la spasat justificare, mach'a a te la yak' te lekil ants winik te t'ujbil jilatixe, porque la jkal ta sjajchibal te najil to, amado hermano. K'alal ma to awik'oj a, ma to kik'oj ta ko'tantik a te Kajwaltike, ijlubtik jbajtik. Tujotik laj yu'un te mulile, kermanotak. Ma ba físicamente yakon ta k'op, sino ta sit te Diose, amado hermano, por causa del pecado olíamos feíto. Ay kaba kiltik. Ma mero ijlubtik jbajtik ta sit te Diose. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano, la jkiltik ta verso anterior, ni jtuluk te t'ujbil ta ilele, ni jtuluk te lek ta ants winikile. Pero ya yal te sk'op te Diose, ta skaj te laj te snich'an Diose, ahora t'ujbilatix. Ma jna' teme ya ach'uune. ¿Cuántos guapos hay acá? Solo él y los demás. Ames, hermano. ¿Cuántas hermosas hay aquí, ve? Solo la pastora y los demás. Hermanos, si para empezar somos formados por nuestro Dios y Él nos hizo a su modelo como nos quiere ver, así de guapos, unos narizudos, otros chatitos, otros con ojos verdes, cafés y otros como Dios le puso, pero te hizo hermoso Dios. Así es que no se menosprecie. Cuando se dice: "¿Cuántos guapos?", amén, yo soy guapo porque Dios me hizo. Claro que alguna que otra cicatriz ya nos formamos cuando antes de recibir al Señor, pero eso fue por nuestro pasado, amado hermano. Pero ahora recuerde eso, que te Dios lom k'uxat ta yo'tan y lom t'ujbil la spasat, hermana. Hermano, ch'uuna. Ame, se k'uxuk aba ta awo'tan, amado hermano. Porque teme awal jch'uun k'ux ta ko'tan te Diose, jch'uun te Diose, te Diose ja' jun amor y te amore tiene que ya sk'an ay ta akuxlejal te xchije. Pero ya yalbotik ta sk'op te Dios, ya me yil te bin ya xlok' yu'un te swokol te xch'ulel. Lek me ya ya'iy yu'un, xchi. Te kaba te toj yo'tan ya me yak' te toj ya xk'oht tsobolik ta skuenta te bintik sna'oj, sok ya me skuchbe te smulike te xchie, amado hermano. Ay mach'a la skuchix bael te amule. Ay mach'a la yich'batix bael te amul, te jmul te jpasoj ta k'alal mato ba talemon ta stojolat te Diose. Ay mach'a la skuchbonix bael te jmule. Y te k'alal ayonix ta stojolat te Dios te ay to ya xyahlon, ay to ya jk'oht chinkok teme jich yak awalik, ay to ya xjuxp'ij te kakane. Ay mach'a k'alal ya xtalon ta stojol te Dios ya kalbe: Kajwal, juxp'ij te koke. Yahlon ta atojol, yahlon ta mulil te xchione. Ya la skuchbon bael te jmule. Como ya spason justificar te Diose, amado hermano. Ay una yal recompensa ayatix, hermanos. Te lekil majtanil te xchi ja' te la yak' te Diose, amado hermano. Aunque ta ora ini ya to xyahlat ta mulil, te Diose k'alal ya yilat te ya xtalat ta stojol yak awal ta jamal te amule, ya la skuchbat bael te amul te bin a te la apase. Ta sit te winike te antse, repente mayukix perdón ta atojol ta sit te winik antse. Pero ta sit te Diose ya yalbotik ya la skuchbat bael te amule. Porque lom lek yo'tan stukel. Ta banti sjun Romanos, kermanotak, ya kiltik xan ta banti sjun Romanos capítulo 4 verso 25. Ilawil bin ya yal. Jo'otik jk'oblaltik te jmul awilotike, kermanotak, ilawil. Te ak'o ta lajel ta skuenta jmultik sok te cha'kuxajtesot ta skuenta yu'un ya xjalbot te toj ayotike te xchi. Away, amado hermano. La kich'tikix pasel declarar te inocente la ayotike xchi. Away, hermano. Ja'at te chapalix ak'oblal at yak awich' milel yu'un te amule. Chapalix ak'oblal yu'un yak awich' pasbel cobrar spisil te bin chopol la apase. Ay mach'a la yak' sba entregar yu'un ja'at libre ya xk'ojat a te xchie. La yak' sba ta lajel y cha'kux chibi yu'un, yu'un jich ya xjalbotik toj ayotikixe te xchie. Away, amado hermano, bayel sk'oblal te bintik k'axel to la te pajmal balumilal, mayuk. Bayel ta tul te mach'a ma ba a'tej. Bayel ta tul te ya ya'beyik cheb semana te descanso yu'un ya spasik la celebrar o recordar te xchi. Bayel sk'oblal. Pero bayel ta tul te ja' nax ya xbajtik ta nuxel ta ja'. Ma yu'unuk mulil wan te nuxel ta ja', amado hermano. Lek teme ay te posibilidad awu'une bajan ta nuxel, pero manchuk me xch'ay ta awo'tan bin skuentahil, bin yich'beyejat talel, bin a te la ya'bat ta majtan te Diose, kermanotak, porque ya kaltik jun xan vuelta. Ahora, esta breve explicación ma jna' teme chiknaje. Jaytul mach'a ya yalix abi te jo'one kich'oj pasel recompensar te xchi. Porque ilutik aba a. La awich' pasel justificar. Ilutik aba a y orita ya yalbatix te kajwaltike. A teme yak awik' ta awo'tan te mach'a toj te ja' te jnich'an te Diose. Ya yalbotik te Diose, kermanotak, ya me ka'bat amajtan te ja' ya yak' te mach'a toj yo'tane te xchi. Ya xk'axon ta ora nax te yal te yan versículo, kermanotak, jich ya yal te sk'op te Diose. Te bin ut'il te recompensa te ya xtal ta stojol te mach'a jaytul la yik'ix te ta yo'tan te Diose. Mira, jich ya yal, kermanotak, ja' toyol ts'ajk te sbihil te Jehová te xchije. Tey ya x-ajnimaj bahel a te mach'a toj yo'tan sok jich ya xkol te xchije. Te recompensa te ya stojol te mach'a a te la yik'ix ta yo'tan te Diose, kermanotak, te k'alal ay bin ya xtal ta stojole ya yal te sk'op te Diose, ja' toyol ts'ajk, ja' banti ya xu' yak anak' aba te k'alal ay bin ya xtal ta atojole te xchije. Tey ya x-ajnimaj bahel a te mach'a toj te yo'tane. Ma ba yan banti ya xbajtix ta ajnel a, ma ba banti ya xba slej koltayelix a te mach'a ayix ta yo'tan te Diose, sino que ja' ya xbajt ta stojol te yajwale. Ja' ya xbajt ta stojol te banti ya sna' te ya stsaj te koltayele, ja' te banti ya sna' te ya stsaj te k'uxultayele, ja' te banti ya sna' te seguro ay te ya xpasbot perdón yu'un te smule. Bayel vuelta te ya jpastik te jo'otik te jmul awilotike, kermanotak. Awa'iyejix o ka'iyejtikix te sk'op te Diose. Ay ya xjowiyotik, ay ya xyajlotik ta mulil. Y te normalmente te bin ya spas te mach'a ya xcha' yal ta mulile, amado hermano, en vez de que ya xtal ta ye'tal yuk te mach'a ya xpasbot perdón yu'un te smule, te bin ya spas te winik ya xnamij bahel ta stojol te Diose. ¿Y bi yu'un? ¿Bi yu'un wan te jich ya jpastike, amado hermano? Bin yu'un wan te jich ya xtal ta jpensartik, híjole, yajlon ta mulil, mejor ya xboon. Mejor ya xboon tal ta, ya yijkitay jilel te sk'op te Diose. Bi yu'un? Pero si ya kalbel te Diose te ya yal te ja' te ya xch'aybat te amule, ja' te ya spasbat perdone, ja' te la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulat ta yo'tane, la' nojpijan talel ta stojol te Diose. Ja' yu'un kermanotak, te mach'a ya ya'iyotik ta Facebook, ta yilbelotik ta Facebook y ta radio, ja'at teme yajlat ta mulile, amado hermano, ja'at te ay bi la apas te k'alal ayatix ta stojol Dios a, ay bi la apas. Y en vez de que nojpijat talel ta stojol te Diose, namijat bael. Te invitación ta ora ini, según te ya kiltik te sk'op te Diose, nojpijan talel ta stojol te Diose. Ma xnamijat bael, sino que la' ta stojol te mach'a ya xju' yu'un ya spasbat te perdone. La' ta stojol te mach'a ya xju' yu'un te ya xch'aybat ta yo'tan spisil te bintik chopol te la apase, y te ya spasat ta yach'il y tojil winik ants ya xk'ojat, aunque mero chopol te bin la apase, pero te Diose ya xju' yu'un ya spasotik te perdone. Amén. Pues ya ka'betik palmas te Kajwaltike, amados hermanos. Ilawil bin ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, kermanotak, jich ya yal: te mach'a toj yo'tan ya xkol ta libre yu'un wokol, te xchihe. Te mach'a toj te yo'tane ya xkol ta libre yu'un wokol, te xchihe. Ya bal xchiknaj, kermanotak. Te mach'a toj yo'tan ya xkol ta libre yu'un te wokole, xchi. Mach'a ya sk'an ya x'ayin ta libre, te jo'one yak. Ay wan wokol te chajpanbilix te ya xtal ta jtojole. Ay wan bintik planificado ayix ta atojol, hermana, hermano, ta tuhlutul. Ay wan nix plan yu'un te bintik ya xtal ta atojole. Ah, pero hermanos, ta skaj te awik'ojix te Diose, ta awo'tan te Diose, ta skaj te, amado hermano, te ja' yak awotses ta awo'tan te mach'a toj ta winikil te ja' sbijil te Diose, amado hermano. Ya yalbotik te sk'op te Diose, ya la yak'at ta libre. Ya wan xtal te wokole, ma xkaltik yu'un ma xtal. Ya wan xchiknaj te ay bin ya xtal ta atojole, pero manchuk xch'ay ta awo'tan te ja' at'unoj te mach'a toje. Y entonces, por lo tanto, amado hermano, ya yak'at ta libre te Diose. Ma jna' teme ya xk'ot ta awo'tanike, kermanotak, te bin a te ya kilbeltike. Vale la pena ja' ya jt'untik te justoe. Vale la pena te ja' ya jt'untik te mach'a ya spasotik justificare, amado hermano. Vale la pena, amado hermano, te ja' ya jt'untik te mach'a toj ta winikile. Como bayel recompensa ya yich' talel teme ja' ya jt'untike, kermanotak. Una de ellas ya kiltik ta ora ini, ya xtal wokol ta atojol. Pero como ja' at'unoj te mach'a ya spasat justificar primeramente, ja' at'unoj te mach'a toj ta winikile, amado hermano, entonces ya yak'at ta libre. En medio de un te proceso o te wokol te chajpanbilix ya xtal ta atojole, ya yak'at ta libre te Kajwaltike. Como recompensa te bin ut'il ja' at'unoje. Ja' yu'un ma jna' repente ma ba ya jna' sk'asesel, amado hermano. Pero si quieres teme yak ak'an ya x-ak'otat ta libre k'alal yorail te awokole, t'untik te Diose. Manchuk xchebaj ko'tantik. Manchuk xkijitaytik sleel te Diose, kermanotak. Aunque tulan te awokole, tsakbeya te sk'ab te Kajwaltike, ok'etay aba ta ye'tal yok te Diose, amado hermano. Y k'alal te ayat a, Dios ya yak'at ta libre. Dios ya yak'otik ta libre, kermanotak. Dios ya sk'ases bahel te awokole. Dios ya slok'es bahel te wokol te ay ta yutil anaje, ta akuxlejal, ta awa'tel o chikan banti la ataj te wokole. Como ja' at'unoj, como ja' ach'ujunej, ja' smuk'ul awo'tan, kermanotak. Ya kil ta ora nax ta Proverbios capítulo 10, ta verso 3, te xchi cha yal scha'jol te sk'op te Diose, kermanotak. Te recompensa yu'un te ja' yak at'un te kuxul Diose, amado hermano, ya yal te Jehová ma xyak' ta wokol ta wi'nal te mach'a toj yo'tane, te xchije. Ay ma wa'iy, ja' te mach'a toj yo'tane ya x-ak'ot ta libre ta yorail te swokole. Te mach'a toj yo'tane k'alal ya xtal wi'nal ta stojol, k'alal ya xtal bin ya xtal ta stojol, ya yal te sk'op te Diose, ya la sk'ases bahel te wi'nale. Awa'iy, amado hermano, pero ma ba ya ya'be bin ya sk'an yo'tan te mach'a chopol yo'tane, te xchie. Lo contrario, amado hermano, ayat ta wi'nal, pero awik'oj ta awo'tan te Diose. Dios ya ya'bat te provisione. Pero te mach'a ma ba yik'oj ta yo'tan te Diose, te mach'a ja' bajem ta yo'tan spasel te bin chopole, te xchie, ma ba ya xpasbot, x-a'bot te sprovisión stukele, jich ya yal te, pero ma ba ya ta skuenta te mach'a chopol te yo'tane, te xchie. Creo que wilon li'i. Ja' yal te sk'op te Diose, kermanotak, ja' yu'un jiche. Diosuk me skoltayotik. Recompensa por seguir al justo. Vas a ser justificado. Te recompensa yu'un te ja' ya kik' ta ko'tantik te kuxul Diose, amado hermano. Ja' te yak awich' ch'ojbe bahel te amule. Otra de las recompensas, hermano, k'alal ya xtal awokol, Dios ya sk'ases bahel te awokole. K'alal ya xtal wi'nal ta atojol, Dios ya sk'ases bahel te wi'nale, ya ya'bat te aprovisione. ¿Por qué? Porque ja' at'unoj te kuxul Diose, kermanotak. Teme ya ka'betik palmas de Rey de Reyes y Señor de Señores, amado hermano. Ay, yiche, te invito a que te pongas sobre tus pies. Ay to chi'oxeb versículo, pero por causa del tiempo, hermanos, por causa del tiempo, ya jk'opontik te Diose. Jk'ambeytik te ja'uk Dios ya stojobtes te ko'tantike. Jk'ambeytik, kermanotak, te kuxul Dios te ja'uk ya yak' te tojuk ants winikotike. Te sk'op Dios la yal: mayuk jtuhluk te mach'a tojike, te xchije. Mayuk jtuhluk te mach'a lekike, te xchije. Pero ta skaj te laj ta cruz te Jesús, ahora ayix te privilegio, ayix te bendición, ayix te recompensa, te xchije. Teme ja' yak awik' ta awo'tan te Diose. Ja' yu'un te ora ini, amado hermano, te jun pregunta antes te ya jpastik orar. Tal vez spisiltik wanix kik'oj ta ko'tantikix te Diose. O ay wanix bayel ja'bil te yakotik ta be ta stojol te Diose. Porque jich la jpas tal te jo'one, bayelix ja'bil te desde k'alal ayinon, jowiyon, sí, la jta, la jpas te mulile. Pero, amado hermano, k'alal la jkich' abeyel ta ak'beyel jnop, pero awalojbalix ta awe te ja' yak awik' ta awo'tan te Kajwaltik y tal ta ko'tan ma'uk. Apasojbalix confesar ta awe te ja' yak awik' ta awo'tan te Diose y tal ta ko'tan ma ba jpasoj, amado hermano. Ja' yu'un jun xan vuelta ya jojk'obey te pueblo te li' lamal ta ora ini te jo'otik ta jpisiltik, jpasotik balix recibir ta ko'tantik te kuxul Diose, amado hermano. Jambeyejtik bal ko'tantik te tojil winik te ja' te Diose. Jambeyej bal ko'tantik te mach'a justo te ja' te Diose, amado hermano. Jambeyej bal te awo'tane. Pero, hermano, si ayon ta bejel ta templo, ay wokoyal Dios yu'un. Pero es necesario te ya kik' ta ko'tantike. Es necesario te ja' ya jambey te ko'tantike, kermanotak, te ja'uk ya x'och te yaje. Y yu'un me yak apas disfrutar te beneficio yu'un, yak awich' pasel justificar te xchi. Aunque jmulawil antsat, aunque jmulawil winikat, aunque jmulawil kerem ach'ix, pero teme ja' awik'oj ta awo'tan te mach'a ya spasat justificare, ya xu' yu'un stukel, ya spasat ta limpio. Y ya yak'bat te la jkiltikix te recompensa, te yojlil te wokol, ta yojlil te wi'nal, ta yojlil te bayel ta chajp, kermanotak. Pero jk'opontik te Diose, jtatik Dios te ayat ta ch'ulchane. Teme ay to mach'a ma ba yik'oj ta yo'tan te Diose, este es el momento. Ja' stiempoil, amado hermano. Ma xk'exawat, es que bin wan te hermanojetike, si bayelix ja'bil te yak yilbelonik ta temploe te ya xk'axon ta ora ini, no importa, hermano. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchane, ya xnopojotik ta atojol ta ora ini. Te bin ut'il te la jkilbatikotik chi'oxebuk versículo te ach'ul k'opelom t'ujbil, Kajwal. Y mero wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il te la awak' aba ta, la awak' ta lajel ta cruz te ach'ul nich'ane. Ta skuenta jun ofrenda, ta skuenta jun regalo, ta skuenta, Kajwal, te bin ut'il ya kich'kotik pasel justificar yu'un a te jmulkotike. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Y te bin ut'il ma ja'uk nax tey laj a te sk'uxul awo'tane, al tiempo actual yak awalbotkotik te spisil, te spisil te yik' ta yo'tan o yik'oj ta yo'tan te Kajwaltike. Ya x-a'bot beneficios yu'un te recompensa yu'un, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un jiche, jtat, ta skuenta te yutsil awo'tan, te sk'uxul awo'tane. Te bin ut'il te lom muk', te lom bayele, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Jambon me jchikinkotik sok te kermanotake. Jambon me jchikinkotik sok te pueblo awu'une, Kajwal. Te ayuk bin ut'il ya jna'bekotik skuentail a, Kajwal. Ayuk bin ut'il ya jtajkotik ta ilel te bin ut'il te recompensa te la awa'bonixkotike lom t'ujbil, kuxul Dios. Ja' te ofrenda te la awak' aba ta lajel ta cruze, Kajwal. Y ta skuenta te sacrificio, te ofrenda, ayix kolel skuenta sbajtel k'inal, ja' te mejor recompensa, kuxul Dios. Ay wiche, Kajwal, wokol awal yu'un. Teme ay to kermanotak te ma ba yik'ojat ta yo'tan, chajpanbeya me te spensare te yo'tane. A'beya me spas recordar, kuxul Dios. Y teme ay mach'a yak yilbelonkotik ta Facebook y ta radio, teme ay to mach'a ma ba yik'ojat ta yo'tane, Kajwal, y teme ya xk'opoj ta atojol ta ora ini, A'iybeya me te sk'ope, a'iybeya me te yawe, a'iybeya me te yok'ele, a'iybeya me te swokole, kuxul Dios, ja' jk'op ta atojol ich'e jtat. Te muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' to'oni sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Para darte las gracias, gracias, Señor, gracias, mi Señor Jesús. Gracias, gracias, Señor, gracias, mi Señor Jesús. Kermanotak, tey laj ko'tantik ta snopel te sk'op te Dios, ta skuenta tseltal, ta skuenta 26 minutos ya xjajch te schebal servicio yu'un te servicio general. Diosuk me ya ya'botik bendición, kermanotak.